Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Mas Satu, channel yang sederhana dengan padanya. Ini kali ini saya lagi goreng nasi goreng. Habisnya habis jadi segane digoreng lur. Aromanya mantap banget lur. Takut di bumbunya ya, karena bumbunya cabai. Mantap juga lur. Ganti lagi ya, seperti iya. Oke, kalau bisa bagaimana lagi channel Mas Satu ya. Jangan lupa dukung channel saya dengan cara like, komen, dan share dan subscribe-nya lur, biar channel saya berkembang lur. Ini kasih goreng lur. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.